打完了，該工作了。 啊？等等啊！哎，怎麼了？哦，這擺任務毋知係麼个哦？ 麼个麼个？ 任務，這次的任務。 嘿？ 啊？自家畫海報，自己畫海報哎。 They want us to draw something? 你看。 OK。 哎，我們要賣芒果，芒果要怎麼畫呢？應該是橘色。 這是要放在我們賣餐車的。 這是店的宣傳。 Right, right. Oh my goodness，那不能太醜。Pitaya and mango shaved ice. 自家畫海報當神奇，自己畫海報很有趣哦。 Yeah, it's pretty interesting drawing a poster. 是這樣。 啊？ 來，畫忒了，你看。芒果冰、火龍果冰，然後呢？哦，mango，where's mango？ Here. It's jelly. It's cut. It's cut mango. I need the red. 自家畫海報當神奇，自己畫海報很有趣哦。 Yeah, it's pretty interesting drawing a poster. 你看來畫个芒果冰，還有個火龍果，像嗎？ Not bad. 像嗎？ 有古早味的感覺，我很喜歡這個海報。 漂亮吧？ Okay, now take a look at my drawing. 哇，哎，你還有寫中文哦，你還會寫中文哦。 會啊。 所以是芒果、 Mango. Pitaya、 Yes, 火龍果 pitaya. 跟刨冰，還有地瓜飯。 這是切好的水果。 啊，這切好的水果。啊，不管仰般講啊，自家畫海報，當好搞，當神奇呢。 It is fun to draw a poster. 要，準備好來賣哦。 Let's go. Go！自家畫海報當神奇耶。Christina，你看我畫的海報漂亮嗎？ 還可以啦。It's fun to draw a poster. 客人看到我們的海報，一定會被吸引的啦。